Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Papa. Happy birthday to you. Wow! Na happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. I love you. Oh, mapasa jud ka na ron. Ah, dili oy. Wala man Oh, sakit. wala to sakit. Ay, sa pakusap, mayong gabi sa inyo ha. Happy birthday day sa kong kaugalingon. Happy birthday to me. Naabot ako yung aning akuan. May edad, 25 na. Salamat kayo sa inyo tanan. Ug salamat sa inyo pag-suporta tanan. I love you all. 25 na ko! Thank you Lord. Ug salamat sa inyo tanan yung pag-suporta. I love you. Happy birthday sa mag-usap sa kong kaugalingon. Thank you. Love you sa inyo tanan. Ay! Happy birthday sa ako, ang kaugalingon ba? No.